Gwerfyl Owen Harding o Glasfryn, Cemes. Pan dyma ni'n dod mae gychwyn, Cei oedd yr ardd ac dyma ni yn cynllunio rownd y tŷ ac yn gwneud yn siŵr bod yna stafelloedd o amgylch yr ardd. Y cyntaf nes i oedd edrych trwy llyfrau cylchgronau, edrych ar fathau o planhigion, coed, siatynau a lliwiau o'n i'n hoffi, tynnu nhw allan o'r cylchgronau a gweld pa rhai oedd yn mynd i fod yn siwtio y tirwedd ac ati. Ar ôl gwneud hynny, tynnu lluniau o'r tirwedd a gweld wedyn sut oes y pob peth yn edrych ar ôl i nhw tyfu. A mynd ati i tirlunio gyda help wrth gwrs Colin a'r diggers ac yn y blaen. So o'n i eisiau creu teimlad bod na stafelloedd i gyd rownd yr ardd, a'r stafelloedd hynny yn creu pwrpas gwahanol. Felly rhywle i ymlacio, rhywle i tyfu llysiau. Hefyd oedden ni eisiau berllan a reit yn gwylod yr ardd, mae genna i lle fe na just coed. Felly fel dwi'n dweud, ystafelloedd gwahanol o amgylch yr ardd sydd wedyn yn cael ei defnyddio mewn gwahanol ffyrdd. Ac dyn ni dal wrthi mewn ffordd yn adeiladu'r ardd ac yn creu gwahanol bethau. Dydy o byth yn mynd i stopio, dwi'n meddwl, a fyddai byth di diwedd yr ardd. Mae'n rhywbeth sydd yn cario ymlaen. Dyn ni'n joio yn garddio yma. Dwi'n gwybod pam dwi'n dweud ni, dwi yn joio garddio.